Fel arfer pan da ni'n gwneud clip rhedeg yma'r flwyddyn ar gyfer tymor yr advent, Dolig a'r Blwyddyn Newydd, da ni'n gwneud un lliwgar, dangos tinsel a choed Dolig a nwyddau yn y siopa, a pobl yn gwisgo corona bach papur, bwyd, diod, math yna beth. Blwyddyn yma mae hiw wahanol. Oedden ni'n meddwl bysa ni yn meddwl leni am ffoaduriaid. A dyna pam dwi wedi dod heddiw i gerdded efo Cymorth Cristnogol ar ei taith o Fethlehem i'r Aifft. Mae Fethlehem i lawr yn sir Gaerfyrddin a'r Aifft i fyny'n Nghlwyd. A maen nhw'n cynnal y daith yma yn y lle cyntaf mwyn cynyddu'n ymwybyddiaeth ni o'r ffaith bod na ffoaduriaid. Maen nhw hefyd yn codi arian mwyn i wallu peth o angen y ffoaduriaid yma. Dwi'n edrych ymlaen am gael cerdded hefo nhw a meddwl am sefyllfa y ffoaduriaid. Aled Edwards, chi di pennaeth cytun yng Nghymru a da chi wedi cerdded yr holl ffordd hyd yma, ydych chi? Do wir. Ac llongyfarchiadau ar hynny. Diolch yn fawr. Wan ta'r peth, y rheswm dwi'n stopio i gael sgwrs efo chi ydy, da chi wedi bod yn cyfarfod ffoaduriaid, nid jyst yn y wlad yma, ond allan ar y cyfandir. Da chi wedi gweld eu hamgylchiadau nhw, da chi wedi gweld eu sefyllfa nhw, da chi wedi siarad efo nhw. A'r unig beth o'n i isio ofyn i chi oedd, sut bobl ydy'r ffoaduriaid yma? Wel, oeddwn ni yma flwyddyn yn ôl mewn lle'r enw Domeini ar y ffin rhwng Gwlad Groeg a Macedonia. Ac yr ddelwedd oedd gen i mynd i Capel y Ganllwyd neithiwr yn trafod hyn. Oedd bachgan bach oedd mewn anner ac grin, falle mae do ryw 7-8 mlwydd oed, yn chwarae efo tegan bach glas. Mi fydda'r teulu sa chi rhoi nhw allan o gyswllt hwnna wedi edrych yn weddol arferol am Marks & Spencers neu unrhyw siop arall felly. Bobl gyffredin iawn, bobl proffesiynol iawn, ond o dan wyneb hwnna bobl oedd wedi mynd trwy brofiadau gwbl erchyll, plant wedi gweld cyfoedion yn marw'n boddi yn y moroedd, wedi teithio'n hir, achos da ni newydd groesi'r can milltir chydig funudau yn ôl. Mae hwnna wedi bod yn daith mawr i ni, mae rhain wedi teithio miloedd o filltiroedd. Ac mae'n debyg anodd iawn i bobl fel fi sydd wedi bod yno i gweld nhw'n cael eu trin a'i trafod yn rhai o'r papurau newyddion, fel pe byddan nhw yn derfysgwyr neu yn straen arno ni. Mae lawer ohonyn nhw fod wedi'n bobl proffesiynol fi gyda hyn yn ddarlithwyr ac yn feddygon yn y plith ni. Da ni wedi cerdded tua 3 milltir erbyn hyn ystod ni'n gychwyn. A mae hwn yn rhoi cyfle i rywun i feddwl am ffoaduriaid a i sefyllfa nhw. Ac o'n i jyst yn meddwl am y bobl yma, maen nhw'n gadael eu cartra, maen nhw'n gadael eu tre neu pentra, maen nhw'n gadael eu dinas, maen nhw'n gadael eu hardal, maen nhw'n gadael eu gwlad. A'r unig beth maen nhw isio ydy bywyd gwell na oedd gynnyn nhw, yna rei. Maen nhw'n chwilio am rola allan nhw fyw heb nhw'n cael eu bomio. A mae yna rei sydd yn chwilio am rola allan nhw fyw mwyn iddyn nhw gael osgoi tlodi. A maen nhw yn dod i'n cyfeiriad ni. A'r peth anhygoel ydy bod yna bobl yn y cymdeithas ni sydd yn trio creu gwrthwynebiad yn plith ni i'r bobl yma ac i'r ffaith bod nhw'n dod ata ni. Wel, fel Cristnogion, ddylai bod ni yn estyn croeso i'r bobl yma. Maen nhw wedi bod drwy gymaint. A dy ryw gerdded bach fel hyn ddim yn dod yn agos at helpu fi ddeall sut mae'r bobl yma'n byw o ddydd i ddydd o gwbl.
mae yna fwy o ffoaduriaid yn y byd ni heddi nac ar unrhyw gyfnod ers yr ail ryfel byd. Rydyn ni'n clywed amdano nhw yn y cyfryngau dyn ni yn aml iawn fel y problem bod nhw'n dod draw fan hyn. Y gwir amdano ni, rhyw 20,000 dyn ni'n cymryd ym Mhrydain. Mae yna filiynau fffoaduriaid o'r dwyrain canol hefyd yn Affrica, De America, a dyn ni ddim yn ei clywed amdano. Felly, ro'n ni am gynnal y daith yma i godi arian yn sicr, ond hefyd i godi ymwybyddiaeth o'r problemau mae ffoaduriaid yn ei wynebu, a chodi ymwybyddiaeth yn genedlaethol am y croeso a'r dyhead sydd yng Nghymru Cymru i wneud rhywbeth am y sefyllfa. Da ni bron iawn a cyrraedd pen y daith o'n. Ac mae wedi bod yn braf iawn. Dim yn boeth na ti, mae fi Rhagfyr. A mae'r ffordd wedi bod yn hyfryd dros ben, a'r cwmni wedi bod o dda. Fel arfer pan da ni yn dod â Nadolig, da ni isio anghofio bob peth alla sbwylio Nadolig ni. A gwrach bod na demtasiwn, a am bod ni'n sôn am ffoaduriaid i ddweud, wel, da ni anghofio nhw dros Nadolig a Blwyddyn Newydd o'n, a ni'n feddwl amdanyn nhw yn mis Ionawr. Wel, dwi am ofyn i chi beidio gwneud hynny. I'r gwrthwyneb, dwi'n mynd i ofyn i chi gynnwys y ffoaduriaid yn eich Nadolig chi. A beth o'n i'n licio i ni gyd wneud ydy penderfynu yn bod ni'n mynd i gyfrannu i Cymorth Cristnogol i fedru helpu'r bobl yma. O'n i'n edrych ar Facebook ddim llawer yn ôl ac oedden nhw'n sôn yn fan'na am gadw Iesu Grist yn y Nadolig. A be oedd o'n dweud oedd, os da chi eisiau cadw Iesu Grist yn y Nadolig, ewch allan i roi cysgod i ffoaduriaid, i roi bwyd i'r newynog, i roi diod i roi sy'n sychedig ac i helpu bobl dlawd. A fela mae eisiau i ni wneud. Nid anghofio nhw, nid anwybyddu nhw, ond gwneud rhywbeth drostyn nhw. Nadolig llawen a Blwyddyn Newydd dda i bawb o'na chi.